Bila istisna, bilcümle, tebyinin mucib, tebaanın mucib saadeti olması ve bu efkârın kendilerine telkini için talim ve terbiyenin cümlesine bir arada atasına mahsus, itasına mahsus mektepler tesisi cümle-i irademizin olmakla mümkün olduğu mürettebe, mertebe mahsusatı derece-i kifayeye iblağ ile usul maarifin usul maarifin ve kata' edilerek neşr u temime, neşr ve temime çalışması ve taşralarca ve vilayatın usul-i melikiye, usul-i melikiye, Allah Allah. Ve maliye ve inzibatiyesi seyhan bir hal intizama konulmak için merkezce ithaz olunacak kaide-i mütenasip olmak üzere bunların dahi heman tenzimatı ve islahatına başlanması kendi kezlik işar ve kezalik işar ve yerkû rusum sairenin veykû rusum sairenin tahsil ve icabatı, tahsil ve icabatı hakkındaki kanunun dahi hakaniyet ve adaniyet muvafık olması lazım. İdu künden idü künden itüp, isüp, inip, inbu, işbu kanunun tetbik ve icrasında bir künat cevaz, bir künat caviz. Caviz ve sui istimal ve tuane zinhar ve tevkine zinhar meydan verilmesi esir bey'i ve şerası, eser bey'i ve şerası ahkâm şer'iyeyi ve kavaid insaniyet ve medeniye mariye ve medeniyete mariye ve menafi olmakla saraylar saraylarımızdaki cevari ve kuleler, cevari ve kuleleri ithak edilmenizden fimaba'de memleketimiz, fiba'de memleketimiz dahilinde esir ticaretinin sürat katiyette memnui olması, memnui olması bilcümle üseranın üseranın tedricen ve kamilen ithafi için bir mühlet tayini ve esaretin men'i men'i ve avdeti zemininde tedabir mahsusa ithazı ve geçen sene Hersek ve Bosna